L'imam men lana wo flanka fu yalla alana duru koto lalla ko beralalu ko nin bete wiyari kinya lalalu buiri lalalu ko nin bete wiyari alayhi manana felala duru koto lalla kuluma walma min ko fesal tebe alma min furukela o ko betel tebe o magabani ne musololuti tege slama seredi slamal te kasiri musololuti la nako tiene ne alano nakole sena saladi nyane karoti nyane nawe nyane su nyane banangu nyane kaba nyane nako nyane mbao suro so kamre nana kana jasa waraka kabo nakoti la nakoma so ma so sagana misina ba olote na nakome no kanyimi kadodo ni nakoti ula nako nyana musololuti la batodi be musololuti minatolo furu nyalodo ele di minaka samala nenti petre mere kilo lol na wuro tamadonna o baramina ele dem fa ele kala musunnan ne ke guiki dem sori ka kello nan dem fa bramina ele almami ele kala musunnan ne ke guiki kallo nan kutuba kala foga kala mo baraka donaro ibramina almere woni sila fudu jamaro ka sere alfuna bramina muso menu sine luma muso iborla dalu mena ko afa bramen dalu kena beri ke musulunnan nalo baba marana madoma geneni tale nan na lumina labi taba lumina yebola le ba mo wala le mo yi wadi yini fulo yani tala sate mzulu tila na ko bratie atega islam masiri islam atega siriri mo tesele o kofe almami bolo matomona ala mantangaroma mo tesele o kofe almami jato sufe petre e baba assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh ade boy be ba ate gizinyi na abiro nyinela ala mantangaroma almami dolomina ibo famara uri ke bako badi almami dolomina almami tebena kolikoli kai kiri kala moluye ala man har yako rambaraya o yela mi anna jamana ba Nigeria woni cha Kaduna Sokoto Kano Biafra almami tebena e kiri kala moluye ani Tanzania woro zini Zimbabwe ni Rwanda ni Kenya lu ani Cotonou Benin almami tebena e kolikoli kai kiri kala moluye almami dolomina ko vesel tebe almami so ko vesel tebe almami nafiqe mina foila seli temina tan nafala sunta nafala jaga tam he kona ala kumana ala ko mina foye jahannama so ko talla masabaka ala ba muma ko mina foyi a sella e sunna ala seli na la sunna la jaga tan nafa ko mina foila sunni selle wo jasairi sansairi ko ni sansairi no kala nafaso na jasa go mina foila sunni seli tonoe hajazairi bunyata ga sanzango no bunyata ka koka sanzango la sala basama wuri da ba magosala ba meri afeka do jeza ko na niul madu da udalu fudu masala ado ya ne sanzango na koka na fona bunyata nya lili ntala dikula ale mo bunyati soro mina foi tene oro mina foi ko beserte ala mantangaroma Allahu aalam wajole mo banal mamino aywa ni banyi ngaliye bade mafla ufaje sani ko fe uka cheno tera ni kofe yani ubela deni dola uka balala fatala se yoro dola setana na la se kirina yani nafrulo tera ni kofe komi nafrulo be fitna le do ni la dotaka ni roga okela kere uni nyonje ka okela juya ko sobere mais mi ni otonyola alibi utafe kwa na badima be kere boka la nyini nya bela deni mamungoso ko sulu be ke uni nyonje nyali be ke uni nyonje doni maso utula uli halala fo sayanala kana mitafe ka kere ban sayanala uta kale kirento dunia kono donc ale lo beneni ko sobre yala ale do yafala badima ma dipi abe dunia kono mais ale ma kere banyale soro ka bara bela deni ka mungoso be se ka kere ban kere ma se ka ban kala sise kale kirento dunia kono ale do yafanino ale be se ka bigeni ali be ko fe naam ay do sia anye abade ma min sani ka to fitna ro ay do la sia ay salatu sia man kanye Allah kila nya alayhi salam ay do ka abade nya ay do la sia ay salatu la sia e ba salatu sia furenya ka salatu kanye ka salatu ke kila nya ka do ke sia furenya adu la sia ka salatu la sia ka do la sia ka salatu la sia siaman ala di kibaro ya diama bade man ani kele di mamo kele bana ini saya furete iba do sia ka salatu sia ka do sia
saya fure cɛman wala musoman ka duwawu seya ka nimisa kasi na kalito kɛlɛ rɔ i cɛ sara kalito kɛlɛ rɔ i muso sara kalito kɛlɛ rɔ i bɛra nimisa i kɔrɔ sara kalito kɛlɛ rɔ i dɔgɔ sara kalito kɛlɛ rɔ i siɲɔ sara kalito kɛlɛ rɔ i duɲɔ cɛman wala musoman sara kalito kɛlɛ rɔ ka salatu la seya ka salatu siaman kɛ ka duwawu siaman kɛ ka salatu siaman kɛ ka duwawu siaman kɛ ka ala seya ka nimisa kasi a siaman rɔ ali yafa kɛlɛ di ban kɛlɛ banna mɔ ni fure tɛ ali caman ala ma o nɔgɔyara saya fure islama su natane kɛnɛ la duwawu kɔ i komi jiro tola natane jiro layɛlɛli kɔ ɲamma baman kandara ɔrɔ duwawu la seya awa badema kan nafolo ko kiti ka gbɛlɛn awa ba cɛ ko kiti yɛrɛ gbɛlɛma bɛɛ di ko i ba mɔɔ ladon cɛ rɔ mɛn ta rɔ ko n'i sara i ma bɔ rɔ k'i di mina dɔ bɛ ɲama fa la ko ni ka mɔɔ do sɔ cɛ rɔ mɛn do n'i ta rɔ n'i sara i ka mɛn d'a ma n'i ma minɛ la k'a d'a tigi ma k'i di mina ali caman cɛ ko ka gbɛlɛn ne dɛ cɛ ko gbɛlɛman bale badema fila min ka kan ka i ɲɔgɔn cɛ ta o bɛɛ sara lon kelen kelen sara sɔgɔma wula fɛ kelen sara cɛ ta dɔ ale tɛ sɔgɔma sayabaatɔ wula fɛ sayabaatɔ n'i ye sɔgɔma sayabaatɔ kɛ dɔn mɛn sannen wula fɛ dɔ sara sɔgɔma mɛn sannen sɔgɔma o cɛ b'a dɔ fara mɛn sannen wula fɛ o ka kan ka sɔn sɔgɔma sayabaatɔ kɛ dɔn o ni o de ka fɔ o ta kɛ kan cɛ ko kiti gbɛlɛman bale k'ala yafa ala mɔ kɛra k'ala yafa furuli ma ala mɔ kɛra ɔrɔ i di duwawu siaman kɛ i badema ɲɛ n'a sara silamasu natane kɛnɛ la duwawu kɛ komi jidɔ tora natane jidɔ layɛlɛli kɔ ɲɛma ka duwawu kɛ han ka kɛlɛ nin ban nɛɛma ba seya kan laala ala di yafa ala ma ala yafara ma allahu ala ayiwa nin bɛ ɲininkali ye komi alahu taala a ka kuranna ba min jigi ka n'a ma an bɛɛ lajɛlen b'a karanna su ani tile a bɛ o kuranna la ko ciba alayhi salatu wasalam ko a kɛla nɛmiyaw dafabaga le ye ani ka kɛ cilamɔgɔw ka ɲɛmɔgɔ ye ko sirama bɛɛ lajɛlen b'o karanna sirama bɛɛ lajɛlen fana ni liminɛni b'o ma ko minɛ don kosɔn tuguni ko siramaw nana fɔ ko seyina isa bɛna jigi tuguni sani ka duniya laban ko ni seyina isa jigila o la ko donc ko an bɛ kuma min fɔ la an bɛ haya min karanna kuranna la ko yala isa ka jigi tɛ o nakari la wa ko fo k'u bɛ nin kuma nin walawala ɲɛ ko ale dalu de bɛ kuranna ye. kuranna ma fɔ ko kɛladen gbɛrɛ natɔ isa natɔ kɛ siga t'o rɔ fefe isa yɛlɛnɛ san dɔ kɛladen 312 ne ye isa de kɛladen alimurusalina 312 ne a yɛlɛnɛ san dɔ 312 wolo dɔ kɛladen kudatɛ fana a lɔnɛ bɛɛ b'a lɔn sila kuranna kalanba bɛɛ b'a lɔn ko isa kɛladen ne 312 ne a yɛlɛnɛ wolo dɔ a jigitɔ 312 wolo fana dɔ kɛladen kudatɛ o n'a tun fɔra kɛden kura wɛrɛ natɔ isa yɛlɛnɛ 312 ne dɔ a jigitɔ 312 wolo dɔ Kasmir siga t'o rɔ fefe jigitabu bɛɛ b'a o fɔ sariya kitabu bɛɛ bɛnna isa la jigili ko ma fo mɔgɔ min la karan dannen Carrefour la i b'a samara don i wɔtɔ karandenya i wara dansila dɔ la ye n'o tɛ isa jiko siga t'o rɔ fefe isa bɛ jigi Ala taala ka bonya tan kɛ isa ɲɛ bonya tan min kɛra isa ɲɛ a bonya tan dɔ le isa den 3 min na danne Ala bolo Ala ka isa kɛ den wo 3nan ni den 3 wo ɲɔgɔn den tɛ la danne Ala bolo dunya kɔnɔ tuguni a danne wo 3 di ka den da fata la bata la an fa Adam alayhi salam fata Adama la bato la ka den da baya faya la bata la wele an ba Hawa Hawa bona Adama numambolo barasa la banero faye Hawa la bato la ka den da bata la fata la Adama ka den da faya la bata la Hawa ko fila furu nyoma olu ka kononya muwani kelenke den bi nani den fla américain irisi romain anglais espagnol norvégien vietnamien philippinais thaïlandais coréen danois français allemand grec écoslavi tchécoslovaquie suisse zurich danois nimbe farafin arabu turki an bɛɛ bɔna Adama le do ani Hawa kɔnɔɲɛ 21 den bi naani den fila ka dunya sigi fɔlɔ o kɛ san 7,000 san 100 san 90 san 2 tofana ji bɔra tofana ji ka kalo 6 tile 10 kɛ ji jara an ka dunya sigi filanan damina Imrana nara sɔrɔ
Imrana kamere nyara oga musofuru ona muso ka watike Imrana ka sambi konondo si soro alama den ma amuso ka sambi urom la si soro den masoro olle ka ala dali Imrana muso ka ala dali kala ya luso dena ala ko mara den muso di Imrana na muso ma den muso to Maryama ologo ka ala entre den gele femeni noro ba Imrana talmami ala Jerusalem Baitul Maqdis entre den femeni noro bla ala ko mara den muso barakana ndima demuso barakana bena denke so Masih ibn Maryam wole Isa ibn Maryam Isa kibariya farale kasra masro Maryam ka Isa sro ba Isa la fatula Isa le kala den samanani Maryam ka Isa sro Maryam ni kema de la nyoyala bala ka Qur'ana sura kelen tola Maryam la ka Isa la kuma faro oro ba Isa la fatala ala ka bunya folo men ke na Isa nya wole wodi fa bayala fatala mara no nin ko saba kelale ka aramade na lonia bala ka aramade makaba bala madam fe na men dumala nye ko me aramade ala ka aramale bunya ka laf samante ya dam fe mbedi ka hakili dafa ka bunya ka daraja aramade ne tulu bele mala madam fe mbedi ka den dan fatala batala ka la se ira kana atumadi ala nya adambo anda ete do fate do bate do bakante na fasra nyona ka iram balla agana ke ambalu nyana koni muso tumada dunya ro ko den dundana wolola aka amba hawa bo adama ro kasro muso manda hawa dabora adama ro muso tunte ka ira kelu fanala akana ke kelu nyana koni ke tumada ko den ta wolo aka den gari Maryama ma aka Isa ri Maryama fanani ke made la nyoyala o kara den folori Isa nabi nyimele al mursalnale ka bunya bayati yala fatala ka bunya ka ken nabi yimedi abema na yime Isa ira nabi yimel mursalna ka Isa bla fana ka ke ulula jamini nabi yime wa keme wa mwana na Isa woro al mursalna keme sawantan sa Isa woro mo mwani lolu men to na ko na Isa woro ulula jamin lolu nani na sen na Isa ri ora Isa ala ka Isa bunya wala ka ken nabi yimedi ka kal mursalna ri ala limane afana dafara kase dafa dana Isa le trekella sila bani Israel ani kedo kanyome ila oga Isa ma ko Isa itori Isa ka tofa ya kono to Isa bin Maryam kontu miliki Maryam to mi Isa ka wadi afanya konne tamala le nyala la kella sila kamol waju ala kuson ko ga tamala kuson kamol waju ala kuson ko konne fanla tamaya ala kuson konne ne limane le nyinna mani fene no fana fenye we asila de sena Isa go kantebe ne limanale nyina saradi limana duma ele limana ni fene nyina limana nyina ni fene nyina tebe kumiri madia nyebe Isa go akema ko ne la balo ko kagbele ante se bena ba ne balo nya kagbele ne balo la dege la tele de akuru kele afana ga Isa makale fana balo la de la tele de akuru kele ani Isa ka tamanyo yala de mote de sera mursalna la iba me fal mursalna abeso kwali de tamanyo yala ani Isa ka tamanyo yala be Isa go ne balla tele go de kuru kile madam so ma fo isa go so ma afana go gale fana balla wonyale ani Isa ka tamanyo yala de sila Isa la sila fana de to tumbra to kudu nani ale la sila fana de to tumbra to kudu saba nani ni saba worom lale aluka ala de nyonga sena Isa rongo kuini mo memba de ni ka sigala natakoro ki fembe karfalela Isa ko wasila tamulo kuini nataba ba ke fen karfalela femba ke fen woro tablo ide memba ke tamala lu kono de mbere ye luda ko nyindoma kan la ni le ile mafane beria lu ko nyindama memba ke bolo matomona di lu kono fembe karfawala dem mage soni luma lu kono fembe karfawala kan la ni le oro Isa ni atamanyo ka atamanyo yala de adora atamanyo yala aluka silafana de yala de nyonga kudu woromla adara lo me wos disagwe soma I de lo odmal baba domna Isa ga de kudu kilendo atamanyo ka kilendo de nyo alon telefona lo Isa ka kilendo atamanyo ka kilendo de nyo alon telefona lo be ka kilendo de kudu woro bana telesaba atotora kilendo tele nanna lon soma yani domini wati sita de to kilemento na Isa tamanyo de memula le kodom
Isa go ko domini wati bala se ka to kelen na bo bi be te kelen soro be tele ne soro na bi akayro la fure de mai Isa go jonga ta ko mata balon Isa go kala kata balon aluga tele o ketama wala se kolondala ji kolongo no juli fete mote aga Isa ma ko kela de mentamina o ba men fala ni koro wodi ki koro ji e kolondo ji lo anna juli fete ya mote sena Isa kala taala dali ala ka jila na kolonda la Isa tamanyo kimia wasara jiro Isa fana kaminjira fana wasara Isa ga tamanyo kibra wasa jiro kumra wasa itesira mansabanye mena na mina kolondumbani jila ya na sila fana de tokelen tabafanye akoma de ta mata balo Isa go kala ga tabalo aluga tele mal wala se badala alu sera ba makulunte motel te sodafe aga Isa makoni to kongola wado ya yanka jante sodafe Isa kala dali masaga sila tejika Isa na tamanyo tera jiko ka ala kasila bojika masamen kasila ba fara musanye o kasila bojika ala Isa nye Isa na tamanyo tera sila bako Isa ga tamanyo makima toro ko matoro ila fani masuma ko na fani masuma itesila mansabanye masamen na tela badumba ni jila ele matoro ne matoro ya na sila fana de to kilen tabafonye akoma de ta matabalo Isa go kala ka tabalo aluga tele o ke tamala alu wara se kolonda gwerela alu si koro suboni nala ki wuri ka suboni gben suboni wara tunama aka nyiri ka desa narisi ai sire koro ko suboni nala aka gben suboni tunna aka nyiri abara se analisi di koro suboni nariko awuli to asaba na gaisa makwisi na nye subole ko ninkagben ninkam nantiso Isa ma foi fafe awule ko aka subonen gben ka subonen tunnama aka anyini kanyina adesera ma suboni anara kinisi aisi le ikoro subonen na riko abara se to sita laptu anya bene subo ma abara se Isa se na Isa wuli ikoro subonen kila ka kano sama alu fandale ko limana bale fandai Isa wuli subonen kila ka kano sama Isa kamurla bo chrétien catholique protestant maronite orthodoxe juif abe kanatel le kala dina be fana de nyona kanatel dom pratiquant dina pratiquant be nyona kanatel dom e ko chrétien de antielo ni silamale di teselanti la kanatel dom ora Isa wuli ko subonen kila Isa kamurla bo kasubo kante ko Isa makiba subo kanate tasumatea subo kende munyala moma hema balawu be limana dota ala da subo gwana tuma ma hakili matako yi me subo kanate aka Isa makiba subo kanate subo kende munyala tati Isa go ko mansa men ga subo da mawri tadam aluga subo busu albana subo ne busu la Isa kam mansa bala sedeli ala ka tasmala yaluma aluga subo jeni aliye subo ka kanyimi Isa kam makika na koloro te e kana koloro kadi ye bubo koloma yalla aluga subo dum ka bubo koloma ka kolola de la brafa subo fana totora subo mendamni wo kolo ani subo ne ngbele nani anakun Isa ko bla subo ne ngolo kono ka kum bla goloro ka gbele nani bla goloro ka kolo bla goloro subo to men to na wala sirinal bolo Isa ka alo tala deli mansaka subo na kene subo ne lo ne fla ko la fere la Isa ga tamanyo makuite silam ila subo ikono ko mfane Isa fana ko ne fana fane subolo itesina mansabanye mansameno anadumna subula wo subo to mara na muro subo le lona na akola ferefela ya na sila fana de to kilen tabafonye akoma de ta matabalo Isa ko kala ka tabalo alutara aluka telemba domini wore masoro subo to me aluko nyimi o nyimi na ka tele o batamala uratela wala se suba do ko fa aflo no be ko Tel Aviv alu sigini mankaye sokono sobalori al mursal nabina ni urom la le kabruye mankaye sokono so makabanimba aga Isa ma ko amratunu he soni kabo mobado sesuni ngona ilombate o kabale abra kuma sama foli manatala Isa ko ala dandeme atula ikora Ilyas wala lisore anno ka foli ke o gal maile to ribeki tofo kalbra se kan se folo le yani alu ka foli o ko na diana nela lu lanjeti ya ma ko ne bra kalu jeti kalu radi yoma ora diluma o galu bla boyima bala ka yi kalu kiko alu frabe kiko
albana lukola tuma me ka domini dal maluka domini nge alfane allane isa ga tamajo maki fada akomfani isa gonne fana fane isa ga tamo me itesila mansanye manzambe na ani kenyuma bani ira kala nyona ele maken lo ne malo ke obra na nagia amara nko koli nyimala amara domini ndumanke alla ne la yoro nyimalo ne itesina alanye alame na ani kenyuma bani ira kala nyona ya nasila fana dege tokelen tabafonye akoma dege tamma tabalo isago kala ka tabalo alu sira so kono sufe sanji banara samba nana fairi fe santegera alu ka dominin ke soma alu biri sala jedi kala kalu wotole wo kalu blasla oral blaso ko ka kasla iralla altara tele talante sala tumame moyilo lay jiya kundo tumame moyilo lay jiya kundo tumame tele la tele wati wo sanji men nana suro bara banku tuntun ka bo sani nyama alu sira ye sanu ye kene mafambe alu ka iji isa bara silan sanu ye ale bara sewa sanu aluka sanu na de aluka sanu na de aluka sanu na de sanu tumbala de sanu banala de tumame ale bara sewa ko isa ga ma ko ko ni barake ko kala branso isa go sanu ka ala la hariyata wa isa ga ma ko sanu do tala asarabo aga isa ma ko ke ala kala da kale matala likemnu ko femme ga do tala li goyale nye na ko femme ga do tala li goyale nye ele ba ke do tala la mensini da fe wole ka buma balo ele te fenta la fo mensini wole ka te tala li kala de isa go ka tala ngon te tala li kala awa isa ro kama ninka tala tala nyama kuma toro ya tala nyama tu ni ma tala nyama kuma di baro de ni ka tala nyama kuma kontalo isa go maila tala ngon te tala li kala isa go manna tala isa ka sanu sarabo sena isa ka sanu ke sara sabad sanu ke na sara sa ga isa magibra jamfa damna ale do jamfa tira hira nyana ho isa ele ni ne de la lome amflale ikele ni kele ne de ra imi to kele ngre fonyi amra to nyon fe mrame ala bran herje sanu no ki ora tala yo ke sara sabari ido mi to kele o fonye isa go kan flate kan sabale an saba an to kele joni isa go nyin kalibra dianye ele tale sara kele ni ne isa ta sara kele men no ba ke de to kele de kuru kele tala ole ta sara kele ni ele ta sara kele ne isa sara kele sila fana de to kele taba tale kele ni aga isa ma kwalle kata elle kata ne le kata elle kana sila fana de to kele ta ne le kata anele ku ne le kadam ele kana slavana de da konele kata isa kama ne mafunya ele ni ne de longoli mana bani fena nyinna tebe ala bara kome ira ka ele ne la natama nyo yanno kana mi kolon dumba jila jilu fete mote maslala nye kana te badumba jika yi maslala nye kana domini subola sobo talante do ile kono do ne kono sobo tola sirine kabanka sobo kila wonyana mai maslala nye kani kenyi mabayira kanyona layro dida mankango ka dominike imasila alanye fo senu sorone aga izama ikamembe banarani ne ko mi manyini ngawma o bebra tami na soro momen ka sila fana de to kilenta ni wole taye sanu sarakene ne le kata sena izaga manne bra femme so ile fo bra ne wasa sanu ngoma arabara limana men yirane la anna de nyon mra kabo ko men nema obara ne wasa sanu ngoma ele ni yoro sanu ne isa ni yoro sani slavana de to gelen taba ne bra bedima sena isa tara ka sanu don to kyablo sani sara sawa atese gala doni fladi katre te kelema ka asiri doni belebele saba aba kelen lakun ado bla livroville ari ko se kana kelenta ari ko se kana kelenta awa sawa ba da fe ko ari do ta ko anyefe abo la ko ari ko se ka boss tele toma fo ka se wura tele ma sani doni sabani yonte amma kelenta ka wa wadiya sabani madonna wura tele la tele be bra sunya tele wulen wati ale segene e sani doni sabasi ne ako se mena kelena se la ne kelenga bulu la ne ndoka kamere sabana na para wulu se no gbane wulu bengani ronyina kamere sawa na ko para ko tiado ya ko doni saba kambe ta kelengele ale ko he alu kana ketende doni saba meni sanune oro mra be ko ni gbalo mayira sanne han ko yako ni ko kala ko ile tawara baro
banu mo sawala ambe bana do ngele ndazi akote sile mabtu akokalia kala nyama be donen mbuitala kaduma dogo che anya donen bala kadama dogo ne te foi bala na sanune na ko ate do bala ba he ni mi mo ko andi fo ase ibi ne na mo ko ambi fo aka maku kamara ngoro se wa galla sanin doni se wata wala aka teletani flaga tani se bana la isa wori nyongwe bani se lan so bagwerela isa wajula narisi wajulu bana ka tela isa taluka folike aga isa makui kan lo isa go gongilo konta manyo koroli kuila sanin doni se wa go garabe ko mfalala lo ma masinta bolo ka wolo nka telemba madonna wuratela kamren se bana na sanin habi mali nyammen fe nyede nyo ya kurala dambi meila limana nyone dumanya sinante dogore femto ani isa ga de nyo ya kurala dan teletani fla tani sabana lo alwala kamren su saba mo saba su ro sandoni saba da fe kamren saba be fana ki nyon jamfala be fala men wala domini indi nyini ndi asokono ko wasumansa kanadi o ga fosono nke sumano men wala jita dia o ga talike jiro men si na dolu makonna o fana ga jamfaro be albeki nyon jamfa saba be fara sanindoni saba fe alishena maisa kwa tamanyo mako mara be sawa bakudama sawa bakudani koroma ntasi dokto nyita limana nyone fe alama limana ja o isa beji sigatoro isa yelene keme sabanin tanin flana ne ro agito keme sabanin tanin flana ro diala man fana kesala ko isa beji kedo yal mursalna keme sabanin tanin fla beka kufa mantoniye no anga masuda yali kibari afo ko kafiri kenya kele ko ari dunya be mara telebinani sena isa sena noha aka masuda yali kibari afo ala tele tanfolo janya tele kele anna dunya lo kun kelen tele tanflana tele kele anna dunya tele tanta tele tansabana tele kele anna dunya karo kelen tele tananna tele kele anna dunya sangla di dunya be mara wo tele binani no an kala mol masla masuda yalla Sayyidina Ibrahim Khalilullah akala mol masla masuda yalla Sayyidina Lut alayhi salam akala mol masla masuda yalla Musa kalamullah akala mol masla masuda yalla Salih alayhi salam men kira samuda akala mol masla masuda yalla Lut alayhi salam men kira Sadum akala mol masla masuda yalla Shuaib alayhi salam men kira Madiana akalamul masla masuda yalla Yunus alayhi salam men kira Ninawa akalamul masla masuda yalla alamul Yahya alayhi salam Zakaria alayhi salam Shita alayhi salam Hud alayhi salam Zulkifl alayhi salam nimbe kalamul masla masuda yalla Harun alayhi salam akalamul masla masuda yalla Ismail alayhi salam Sulaiman alayhi salam Ishaq alayhi salam Yusuf alayhi salam alimursalna keme sabani tanin fla abeka masuda yali kibariya fo kila ko alayhi salam ko masuda yali ka kibariya fo anye ko anya enanga ko damano nan ko ye ko anya lo ko dajal na wati barase nalu ka yet mame aram madem barase ya berebere mansia kali lo ko dajal na wati barase mo kasia berebere mansia nalu ka lulu fane jama kasia luma dominina kasia barakela mansia kali lo ko dajal na wati barase nafrodi wala nafroti nyagbane bolokolo nyagbane kali alo dajal na wati brase fani ni siya fadia bokasia me musulu makolo ye bola de musulu bolo ye bola ko dajal na wati brase ka fani kara ka banka do fara dajal na wati brase nalu kayet mo me musulu belalu yere labla kele ye muso nyina sonya fe me musulu ye kelu nyina kali alo dajal na wati brase woro masu dajal dina sigatoro kila kwa afanye abara afokan na to amafa andai me akonna lola mena obara ira ko masijade na tanleka ko farla seli nafla seli anya salam alaikum la seli si la bameno seli tahiyya la ban ko anya tahiyya da fa salatu ibrahimiya la anya do ke fitna nanina obara kanka sunari donc tamagi bra banno fe da yalna to kila manton leka ko anya do ke jangata nanina kaburu fitna ni tali fitna jahannama jangata ani masuda yal fitna kan tanga mala mokera woro dajal bena siga toro ari se dunya soba be kono soba dunya kono dajal di sabero asoto pekene machine
wala dinya capital be susu dinya kono Pékin ne ka boabe population Pékin so kono siniwa dinya be milliard lolu woro madafa dinya be continent lolu aramade maro milliard lolu ko sini kele milliard kele ni million woro Pékin so kono so kele kono capital chinois a Pékin population may Pékin so kono mo million kemani bilolu Pékin masjid yaldu a Pékin adwa Tokyo Japon arina Bombay Hindi Jakarta Malaysia Singapore Indonesia Dhaka Bangladesh Bombay Hind Karachi Pakistan Washington America Chicago America Moroya Canada